Tura bɣiɣ ad wen-d-awiɣ yiwen usefru. Qqimeɣ akka weḥd-i, ur ttmenniɣ ara. Xaṭer aṭas ara k-yezzuɣuren, aṭas ara k-, on est une charge. Je suis une charge, c'est tout. Ad ig Rebbi ad naf ara ɣ-yeṭṭfen afus, akka qqaren Leqbayel. Leqbayel. Alors, acu ara wen-d-iniɣ, ad wen-d-iniɣ, semḥet-iyi. Ad d-awiɣ ccwiq d amecṭuḥ. C'est un peu composé. Lameɛna tella Zahiya, ad tt-iḥrez Rebbi. Ma tebɣa ad as-rnali les condoléances de sa grand-mère. Ṣṣbeḥ-agi temmut, ur teḥḍir ara tameṭṭut. Teqqim Zahiya, tezmer ad d-taseḍ. Kma ara t-id-yini, ad wen-iɛelleq. Ala, bɣiɣ kan ad rreɣ tajmilt. Amina, seqsi-yi. Dagini, 80% sɛin ara sett-nsen. Hein? La, tiyemmatin, tid yeddren ad tent-iḥrez Rebbi. Ma d wid yemmuten, ncallah ad asen-nsen di ṛṛeḥma. U nekkni ɛna neqqim, ur ttara ara deg Rebbi, ncallah, weltma, ad d-yefk Rebbi ṣṣber, yefk-it akk, ncallah, i wid iḥeznen. Ncallah lbaraka. Bɣiɣ kan ad s-rnuɣ i setti tameɣra-agi. Ṣṣbeḥ-agi mi ttruɣ ur ẓriɣ ara ma ad d-aseɣ ad ruḥeɣ ɣur-s, neɣ ad kemmleɣ ccɣel i bdiɣ d tigejdit-nneɣ. Nniɣ-as setti ad tefreḥ ma ruḥeɣ-d ar Newwara, ur tt-ǧǧiɣ ara deg ubrid. Ad s-iniɣ i setti, ɣas truḥeḍ teddreḍ, imi ass-agi ma ttzuxxuɣ s laṣel-iw, ma ttzuxxuɣ s tmeslayt-iw, d nettat, s tmucuha-ines, s wayen i yi-d-tefka. Donc ass-agi xas truḥ teǧǧa-d ar deffir. Donc ad s-iniɣ sgunfu di talwit a setti. Je suis trop sensible. Ma nniɣ-am anef-iyi, ḥemmleɣ-ken, semḥet-iyi. Lexyal d-ibedden di lḥiḍ, ah, walaɣ-t amzun deg lemri. Cummeɣ-t am lexyal deg yiḍ, mi ara d-yers akken ɣur-i, yesrusu-d fell-i iṣiɣ, ṭṭlam yexleḍ d tziri. Ma nniɣ-am anef-iyi, ḥemmleɣ-ken, semḥet-iyi. Anef-iyi di lmeḥna-w, ah, yemma la tettazzu tasa-w, inem kul ass yettmekti-d. Di ṭṭlam ay d-tettas lehna, lǧerḥ-iw mi yekkaw, taggara yesmekti-d. Ma nniɣ-am anef-iyi, ma nniɣ-am anef-iyi, ḥemmleɣ-ken, semḥet-iyi. Ma nniɣ-am anef-iyi, ma nniɣ-am anef-iyi, ḥemmleɣ-ken, semḥet-iyi. Anef-iyi ad ttuɣ, yemma bɣiɣ ur ceffuɣ deg wayen la ttxayaleɣ. Am tmeslubt ay leḥḥuɣ, deg iman-iw ttcukkuɣ, ma d tidet neɣ skaddbeɣ. Tḥerq-iyi tirgit-nni i tuɣ, yemma tin akken ttaḍsaɣ. Amnet-iyi, ḥemmleɣ-ken, ḥemmleɣ-ken, ḥemmleɣ-ken. Semmaḥet-iyi.